Jih Mualem pakon lôn bila. Mualem nyang peurtama ka lheueh geujak duek, ka lheueh geujak meurumpok wali. Na meusoe? Abu Amran Wali ka lheueh geujak meurumpok. Maka jih ka geubri hidayah lé Allah keu Mualem. Bri solusi inoe nyang göt-göt keu Mualem inoe. Meunyoe dijak harab keumeurdekaan, hana peue nijak harabkan Teungku. Beuh, keucuali carông ulée Mualem. Carông ulée Mualem, carông ulée si Malik Maut, baru. Nah, beurangkat keudeh inoe kon bak PBB, hana peue tajak tuntut bak PBB nyan Teungku meutuah. Beuh, bak PBB hana peue tajak tuntut, Teungku Hasan Muhammad di Tiro hana geujak tuntut bak PBB. Nyoe lôn peurunoe bacut nak muphom pakiban cara berpolitik. Teungku Hasan Muhammad di Tiro geutuntut hak Aceh. Geutuntut hak droe teuh. Na neuteupeue lé ureuëng droe. Inoe meunyoe peureulée Aceh meurdehka, jak keudeh u Belanda, ba Belanda nyan keudeh bak PBB, barô seuleusoe Aceh nyan. Nyoe peugöt program inoe. Meunan cit hase lam nanggroe Aceh, kuasa keudroe, mat keudroe, keulola keudroe inoe. Peugah bak Mualem, dan yue buka inoe peulabohan Sabang. Nyan sagai ék tabuka, insya Allah Aceh makmu. Aceh seujahteura. Ya. Nah, hana teubeungkala jinoe bansa mulia lôn nyang peutani, nyang meulaôt, hana rugoe. Meunyoe nyan ka udeb. Inoe sayang that ureuëng-ureuëng peutani dum, ureuëng-ureuëng pula capi dum, ureuëng-ureuëng pula padé dum. Meunan cit ureuëng droeneuh nyang pula sawit, nyang na sawit. Hah? Inoe hase cok ba u Medan keudeh jak keulola. Hah? Ban ka jeuet di Medan cok pasoe lom, puwoe lom keunoe u Aceh bloe di geutanyoe dua kali lipat ka. Nyan ban ka program. Kiban cara jinoe hase di dalam nanggroe taolah keudroe teupeujeuet taekspor keudeh u luwa nanggroe. Na cara. Hah, nyoe jinoe nyang peureulée neukeumbangkan, nyang peureulée neujok solusi keu Mualem. Ya, memang lôn akui kon hana lôn akui, lôn hana munafék ku. Ya, memang lôn nyang lawan awaknyan nyang peurtama, hana ureuëng laén, hana manusia laén nyang lawan awak partai nyoe si agam nyoe tok saboh. Bèk hana kupeugah, tok si agam nyoe saboh nyang peukocar-kacir partai. Tapi thon 2024 nyoe, ilôn leubeh meumihak keu Mualem keutimbang si Ék Boh. Si Ék Bus nyan. Pakon jeuet ilôn? Lôn na padum-padum macam pakon lôn jeuet keu galak keu Mualem. Nyang peurtama ka lheueh jak meurumpok droe geuh, Abu Amran Wali. Lôn sangat geumbira, lôn sangat seunang. Nyan bèk dijak peurikot Abu Amran Wali. Bèk dijak peugah inoe salek buta, awak sesat, awak sesat. Keu seulaweuet, keu keuratéb siribèe ka sesat na peugah gob. Nyoe keuh nyoe syedara meutuwah nyang peureulée lôn peusampoe bak ureuëng droeneuh supaya neuteupeue, supaya meuho peumahaman bèk dijak peugah kèe ureuëng peusesat umat Islam. Pajan an ikèe kupeusesat umat Islam inoe ikèe inoe di Aceh? Hah? Pajan an? Cuba neubayangkan lihat. Pajan an ikèe dibayeue lé kafé laknatillah sinoe? Hah, nyang ka neutudoh lôn beumacam-macam, tapi saboh bukti han ék neubuktikan ateueh lôn. Gurèe awak kah ék geubuktikan lé lôn banmandum peue nyang ka lôn lafazkan. Dan bèk na dijak peugah ba fitnah. Nyang seusunggoh jih gurèe awak kah nyang teubar fitnah ateueh lôn. Nyoe keuh nyoe. Hah? Nyoe keuh nyoe masa kulawan. Nak neuturi pakon nyan saboh hidayah geubri lé Allah. Hah? Saboh hidayah geubri lé Allah keu ureuëng droeneuh banmandum.